Wadidaw, ada banyak sekali mobil-mobilan teman-teman. Dan juga trek jalanan mobil-mobilan sih teman-teman. Wow, lihat. Ini ada mobil mesin giling teman-teman. Wow, berwarna kuning. Kita taruh sini teman-teman. Wow, ada mobil beko teman-teman. Wow, kita taruh sini teman-teman. Wow, lihat, ada mobil truk molen teman-teman. Taruh sini teman-teman. Wow, lihat, ada dump truk, truk pengangkut pasir. Kita taruh sini teman-teman. Wow, ini ada mobil JNT Express berwarna merah putih. Kita taruh di sini aja teman-teman. Wow, ini truk pengangkut BBM Selfie Power berwarna orange. Taruh sini teman-teman. Wow, ini dia teman-teman, mobil-mobilannya teman-teman. Ada 4, berwarna kuning, putih, dan merah. Wow, ini mobil Pak Polisi teman-teman. Wow, ayo kita jalankan teman-teman. Kita jalankan mobil-mobilannya teman-teman. Ini yang berwarna kuning. Ayo jalan. Wow, yang berwarna merah teman-teman. Jalan. Sekarang mobil Pak Polisi teman-teman. Jalan. Wow, yang ini dari sini aja teman-teman. Wow. Lincah-lincah teman-teman. Wow. Wah, jatuh teman-teman. Wah. Wow, bentar teman-teman. Wah. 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 Wow, mantul, lihat teman-teman. Wow, bagus banget teman-teman. Wow, sekarang kita taruh Patrick di sini teman-teman. Wah, wah. Taruh Triceratops teman-teman. Awas, wah, wah, mampus teman-teman. Weh, jalan lagi. Wah, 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 wah. Silakan teman-teman. Wow. Waduh. Waduh. Wah, wah. Ditekan lagi teman-teman. Wah. Wah, pada rubuh teman-teman.
Wah. Oke teman-teman, karena sudah sore, waktunya kita pulang. Tapi jangan lupa di like and subscribe teman-teman. Dadah.